kita buat konten makan-makan lagi. Dan di hadapan saya ada 6 tahu isi, 2, 4, 6, dan apa ini, rica nona. Orang sini biasa bilang ini sebagai rica nona. Oke, dan kita mulai saja. Ya, kita lihat saja nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi teman-teman yang tiru, saya dari kecil memang sudah biasa makan pedas, jadi ini tidak apa-apa. Nah ini rica halus orang sebut. Orang sini sering menyebut rica halus atau rica nona. Jadi teman-teman bisa, kalau tinggal di daerah sini pasti tahu bagaimana pedasnya rica ini. Enak. Dia pedis mulai terasa. Main. Satu. Semoga saya terlupa bawa rokok. Karena biasanya makan pedas, setelah makan pedas paling enak isap rokok.
tersisa 15. Nyamuk. Sayang. Apalagi saya dari kecil memang sudah terbiasa makan pedis, jadi terasa lah. Dan tersisa 2. 2 ini sekelap. Selesai. Mantap. Oke, kurang lebih begitu dulu. Karena setelah ini saya harus menjalankan rutinitas, ya semprot dan membersihkan kebun. Kira-kira begitu. Oke, sampai jumpa. Bye.